Ben arrivati amici di Zoom. Di che cosa parliamo oggi? Oggi parliamo di Ryanair, aeroporto internazionale di Lamezia Terme. Che cosa succederà nei prossimi giorni, anzi a partire dal mese di dicembre. Nuovi voli, sono 2 nuove rotte domestiche per quanto riguarda l'Italia da dicembre 2013 e attenzione, questa io credo che sia un'altra delle questioni importanti da ricordare. Ryanair aprirà una base proprio qui a Lamezia e quindi ci servirà del personale. Ma quante persone? E le persone che lavoreranno qui a Lamezia verranno selezionate nella nostra regione o le porterà direttamente Ryanair? Quali sono le nuove rotte nazionali che porteranno i calabresi in giro per l'Italia? E vediamo che cosa diranno nell'intervista. Abbiamo posto alcune domande e poi la ciliegina sulla torta, cioè la domanda bizzarra gliel'abbiamo fatta: ma perché Ryanair non entra in Alitalia al posto di Air France? Abbiamo ricevuto una risposta piuttosto curiosa, ma vediamoci tutta l'intervista. Anzi, partiamo dalle domande e dall'intervista dedicata e poi la conferenza stampa. 2 domande. The first question. Corte. Small. Le 50... 15,99 euro a domanda, prepara. 15,99 a domanda. Ottimo. 15,99. E le 50 persone assunte, voglio sapere se sono del posto, come sono state recuperate queste selezionate le professionalità, perché questa è una cosa che probabilmente può interessare qui gli amici calabresi. Questa è la prima domanda. Cioè, se riportano dall'Irlanda, ecco, se riportate dall'Irlanda. Do you not like people from Ireland? Ti piace la gente dell'Irlanda? No. The base obviously opens in the 18th, 19th of December. Okay. La base si apre il 18 e 19 di dicembre. Okay, so time is very much against us. Il tempo è veramente contro di noi. Okay, so what we will be doing is we will be bringing staff from across the Ryanair network and bringing them. Perciò noi prenderemo personale attraverso la rete della Ryanair. And bringing them into Lamezia. E li porteremo a Lamezia. Okay, so what we will do is, because time is against us, and to hire new people. Quindi una selezione nazionale. To hire new people in Lamezia, first of all you have to find them, then you have to train them, then you have to make sure they. Quando devi assumere nuove persone a Lamezia, devi trovarli, devi addestrarli. And make sure they pass their exams. What we will be doing on a long-term basis. Scusa, no, 50 solo alla mezza. What we always do at all our base operations is we always hold local recruitment events. So once we have the base established, then you'll see adverts appearing that Ryanair are holding open days to recruit cabin crew. Quello che facciamo sempre è quando apriamo una nuova base, portiamo la gente nostra, poi mettiamo degli annunci per trovare le persone locali. Yeah, because we don't have time, we're opening the base in a few weeks' time. E poi un'altra, l'ultima. Perché non entrate in Alitalia? Perché non entri in Alitalia, no? Invece della Air France, perché non viene Ryanair? He wants to know why Ryanair is not going to finance Alitalia instead of Air France. Huh? What a question. Huh? Why won't we finance Alitalia? I think the post office will do a good job. Dice che l'ufficio postale sta facendo questo lavoro. Le poste stanno facendo questo lavoro. Ma noi preferiamo Ryanair. They prefer Ryanair. So what we have said in our press release is that if Alitalia continues to cut capacity on a number of their domestic routes, quello che diciamo nel nostro comunicato stampa è che se l'Italia continua a ridurre i suoi voli domestici, then Ryanair will continue to increase its passenger. continuerà a aumentare i
La segue passo passo. How do you say that? We're actually not breathing on their neck. We're here to try and help them so they can refocus and they can focus on intercontinental or the European network. Noi siamo qui per aiutarli, perché così possono focalizzarsi di più sui voli intercontinentali. We have offered to Alitalia to use our low fare service for their passengers to allow them to connect from Fiumicino. Abbiamo offerto all'Italia i nostri servizi a tariffe basse per collegarli con Fiumicino. And I suppose just to add on to that is that we've had a lot of demand from the airports in the north and also in the south to make these announcements today because the airports are nervous about the future of Alitalia and they want to ensure connectivity for the airport. And as a number one airline in Italy... Abbiamo avuto molte richieste da parte degli aeroporti perché appunto l'Alitalia continua a diminuire i propri voli negli aeroporti italiani e noi entriamo. And as a number one airline in Italy, we're very committed to the market and we want to ensure connectivity for the airports and passengers. As we are number one airline yeah. in Italy, we want to ensure connectivity Vogliamo for the airports and passengers. Degli aeroporti e passeggeri. Okay. Allora, quali sono le novità della Ryanair qui all'aeroporto di Lamezia? Which are the news of Ryanair here in the Lamezia airport? We're here today to announce a base opening in Lamezia on the 18th of December. Siamo qui per annunciare l'apertura di una nuova base a Lamezia il 18 di dicembre. E questo cosa comporta a livello anche di lavoro, di personale, di voli? What does this mean regarding personnel, work, voli, and flights? Okay, well, what I mean is we're announcing 2 new routes. We'll have a double daily service to Rome Fiumicino and we'll also have a daily service to Venice Treviso. Questo significa avere 2 voli giornalieri per Roma Fiumicino e un volo per Venezia Treviso. Ho capito. E la base comporta anche nuovo personale qui all'aeroporto? Lavoratori? The base means new personnel in the airport. It does. It means we'll have an aircraft based in Lamezia and we'll also have up to 50 direct staff, Ryanair staff, based at the airport working on the flights from flight attendants to captains to engineers. Sì, noi avremo 50. how many? 50. 50 persone 50. Che lavoreranno per i voli, come personale di volo, come personale di terra, con questi nuovi voli che abbiamo annunciato. 50 New people? They are new because Ryanair currently doesn't employ any staff directly at Lamezia Airport. These staff will all be cabin crew and pilots and engineers. They're new, 50 new positions. Sono tutti nuovi, nuovo lavoro, nuove posizioni. Buongiorno a tutti, io sono Tiziana Perragina, sono la responsabile marketing aviation della SACAL. A tutti porgo il mio saluto per essere presenti oggi, considerato il breve preavviso di questa conferenza stampa. Vi ringrazio anche a nome del Presidente, il Dottore Massimo Colosimo, e del Direttore Generale, l'Ingegnere Pierluigi Mancuso, che per impegni già assunti purtroppo oggi non possono essere presenti a questa conferenza, ma so che ci avrebbero tenuto particolarmente perché è un'importante comunicazione che Ryanair darà a noi. Ma il mio ringraziamento va soprattutto a Ryanair, qui rappresentata da Mrs. Leslie Kane, che è il direttore Sales and Marketing di Ryanair, che ci darà delle importantissime comunicazioni, importanti per il nostro territorio, importanti per l'aeroporto. Ryanair, lo sapete ormai tutti, per noi è anche un compagno di viaggio, è un'esperienza di sviluppo significativa. Ci tengo a sottolineare che è una crescita fondamentale non solo per l'aeroporto, per i volumi di traffico che ha generato nel corso di questi ormai più di 7 anni di partnership, ma per l'intera regione, per l'indotto turistico e anche perché ha fatto sì che
Molti dei nostri utenti hanno imparato a viaggiare, non solo in Italia, ma anche in tutta Europa. Lascio quindi la parola a Leslie Kane e alla signora Maria Pace Medolago, che è la responsabile della CBO, che è l'agenzia di comunicazione di Ryanair, che oggi aiuterà anche Leslie nella traduzione. Okay, can you just pop on there? First of all, I'd like to thank you all for coming along today. Secondly, I'd like to apologise for the fact I don't speak any Italian, and I have my beautiful assistant here, Mimi, to translate for me. Per prima cosa vi saluto e vi ringrazio di essere venuti oggi, e secondo mi scuso per non parlare italiano, però ho portato qua la Mimi che vi aiuta. Okay, I take off. Grazie. Let's check that down there. Okay, so we're here today. As many of you might know already, we are announcing a new base in Lamezia from the 19th of December. Siamo qua oggi per annunciare una nuova base qui a Lamezia a partire dal 18 di dicembre. That's part of our announcement today. Obviously, we're here to celebrate the news with Lamezia. We also have other announcements across Italy. We're opening a base in Rome Fiumicino, Catania. Abbiamo anche altre notizie da annunciarvi oggi, che apriamo una base a Fiumicino, Catania and Palermo. Catania e Palermo. And all operations will begin from the 18th and 19th December, in 3 weeks' time. E tutte queste basi saranno aperte il 18 e il 19 di dicembre. Can we move on here, sorry? Just to give you a little bit about Ryanair, Ryanair remains Europe's favourite low-cost airline. We have the lowest fares and the lowest unit costs in Europe. We have no fuel surcharges guaranteed. We're the number one for traffic. We're on track to hit 81 million passengers this year. We're the number one for coverage with 1,600 and growing routes from what should be not 57 bases. As of today's announcement, it'll be 61 bases. We're the number one for customer service with the most on-time flights, the fewest mishandled bags and the fewest cancellations. We have an industry-leading safety record of 29 years, and we also have 175 new Boeing 737-800s on order, which will start to be delivered from the end of 2014. Avete letto? Vi rileggo tutto quello che ha detto. Va bene? Va bene così o devo leggere? It's okay, I don't have to. Okay. Sorry, the slides have changed here. Can you move on this? Sorry. Yeah. Okay, so as of today, we have 61 bases in total, which is from 184 airports across 30 countries, 1,600 routes, using what we currently have is 301 Boeing 737-800s. We have the newest fleet in Europe with the average age of less than 5 years, and will carry 81 million passengers this year. Are we okay with no translation? Okay. Please move on. We wait so that everybody can read. They want to read. They want to read. Tutto chiaro? Grazie. Okay. We're the number one for customer service. We offer the lowest fares and no fuel surcharges guaranteed. We offer free 10-kilo cabin baggage, and 80% of our passengers choose only to take cabin baggage with them. We have the biggest route network in Europe with over 1,600 routes, and that's growing on a weekly basis. We had the most on-time record, punctuality record. 94% of our flights in August arrived on time. We have the fewest cancellations, with less than one cancellation per 10,000 flights, and with the least mishandled bags, with less than 0.38 per 1,000 bags, versus the EU average for other airlines of 9.4. We offer priority boarding, and we've extended our reserved seating to 45 seats. Tutto chiaro? Okay, we continue to offer the lowest fares in Europe. Our average fare is €42 in comparison to that of Alitalia, which is €148, and which is 252% more expensive than Ryanair.
tariffe a confronto. Okay, yeah. Va bene? Va bene? Okay, and we continue to focus on cost reductions to drive profitable growth. As I mentioned a few times, we have 175 new Boeing 737-800 aircraft in order, which will be delivered from September 2014 onwards. It's the first time in Ryanair's 29 years where we actually haven't had ongoing significant growth. And during this period whereby we don't have any new aircraft arriving, what we're doing is we are focusing, we're using this period to focus and address some customer service issues. We've just done a 10-year growth deal at Stansted, which was agreed from April 2014, which will reduce costs and bring more efficient facilities to Ryanair and our passengers. It will see our passenger traffic at Stansted grow from 13 million to over 20 million, and we're delivering 25% of the forecast traffic growth 2019. We also did a new 10-year deal at Warsaw Modlin Airport from September 2013. Some of you may or may not be aware, Modlin had a few problems after its opening last year, and we had to move to Warsaw Okęcie Airport, and there's competition there with Wizz Airlines. We have subsequently moved back to Modlin after the airport has reopened. Wizz have decided to stay there because they can't compete with Ryanair with their lowest fares from Modlin, and they're now competing against the high fares Ailing Lot and Eurolot. We also opened our first two domestic routes, Gdansk and Wrocław. They'll start from April 2014, and that's a huge step with Ryanair to move into the domestic Polish market, and we'll be driving obviously low fare traffic, and will be strong competition for Lot and Eurolot, two ailing airlines. The Irish government scrapped the €3 travel tax from April 2014. On the back of that, we've announced that we're growing passenger traffic in and out of Ireland by 1 million passengers. We've announced 300,000 additional passengers at Shannon, 80,000 at Knock, and 700,000 at Dublin for summer 2014. As the other carriers, the flag carriers in Spain, Italy, Central Europe, Scandinavia, Germany, continue to cut capacity, Ryanair continues to grow and reallocate capacity. Forse è meglio che vi legga tutte queste cose, sì, perché mi sembra. Allora, Ryanair ha fatto un accordo per 175 nuovi aeromobili Boeing che verranno consegnati, i primi dei quali verranno consegnati nel 2014. Ha fatto un accordo di crescita decennale a Londra Stansted da aprile 2014, con costi più bassi e strutture più efficienti. Il traffico di Stansted crescerà del 50% da 13 a 20 milioni di passeggeri. Genera il 25% delle previsioni di crescita di traffico al 2019. La Ryanair ha fatto un accordo di crescita decennale a Varsavia, a Varsavia, MOD, che è l'aeroporto, da settembre 2013, dove ha costi più bassi e strutture più efficienti. Le prime 2 rotte domestiche per Danzica e Breslavia dall'aprile 2014. Il governo irlandese cancella la tassa di viaggio di €3 da aprile 2014. Questo porterà a una crescita di 1 milione di passeggeri all'anno. 8 nuove rotte da Stansted, 3 nuove rotte da Knock e 9 da Dublino sono già state annunciate. Le compagnie di bandiere Spagna, Francia, Italia, Centrale Europa, Scandinavia e Germania stanno tagliando i voli. Invece noi facciamo l'opposto e cresciamo. We've
We've recently announced some new customer service initiatives, as I said, during this period where we have no new aircraft and no growth planned. We're taking time to reflect and look at how we can actually improve our customer service and listen to our customers, and we are listening to our customers for feedback. We opened our opened a Twitter account back in September. We now have, I think, 18,000 followers. Unfortunately, that's just in English at the moment, but we hope over the next number of months to be able to roll out social media across all the different markets in Europe, which will ultimately include Italy. We removed reCAPTCHA. Some of you might be aware of reCAPTCHA. It's the difficult, tedious process that was in the Ryanair booking process, which you had to put in a password before you could, or copy some words before you could progress to the actually making a booking. I think we all recognised that it's incredibly frustrating, and it only makes it more difficult for passengers to make bookings. Therefore, we scrapped that from the 30th of October, although it still remains in place for screen scrapers and online travel agents. We have a 24-hour grace period to correct minor booking errors. So if you, for example, spell your name wrong, or you book the wrong flight, or you make any minor error within 24 hours and you contact our call centre, then we'll change it for you free of charge. We now have introduced quiet flights, which I'm sure many of you who travel a lot will welcome. If you're travelling before 8 a.m. and after 9 p.m, the only announcements you'll have on board the aircraft are the standard required safety announcements. And the lights are dimmed down. People can, switch off, and they can relax a little bit and sleep if needs be. Also, from the 2nd of December, we're allowing passengers to bring a second small carry-on bag. That's like a lady's handbag or a duty-free bag. And again, that's it's a huge step forward for passengers and also for ourselves. We've cut the boarding card reissue fee from €70 to €15, and that's for those passengers who have, genuinely, they've checked in, they've just lost their boarding card, they couldn't print it for whatever reason. That fee has been reduced to €15, and that's from the 1st of December. The standard airport bag fee is also being cut, was previously €60, and it's been reduced to €30 from the beginning of January. What's interesting on that point is the fact that particular aspect seems to gain a huge amount of media attention, but in real terms, very few passengers actually pay the gate bag fee. What we're also doing from February 2014 is that we're moving to allocated seating, and that's on demand from our passengers, and all passengers will be allocated seats before they get to the airport, and they'll know exactly which seat they're actually sitting in. Queste sono tutte le iniziative che ha preso Ryanair nei confronti dei clienti, del servizio clienti. Ha aperto un account Twitter che si chiama Ryanair, che è aperto da settembre e ha già 17.000 follower in un mese, in 2 mesi, in un mese, non so. Ha eliminato reCAPTCHA perché dal 20 di ottobre il periodo di grazia di 24 ore ha concesso un periodo di 24 ore alle persone che fanno dei piccoli errori quando fanno la prenotazione. Questo è avvenuto dal 1 di novembre. Ciò vuol dire che se uno ha sbagliato a scrivere il cognome piuttosto che, può correggere se se ne accorge subito e non costa niente. Ha creato questi voli silenziosi, cioè prima delle 8 del mattino e dopo le 21, dal 1 di novembre si viaggia tranquilli in quelle ore dove la gente vuole riposare, con la luce bassa e silenzio, nessuno vi vende niente. Poi ci sarà la possibilità di un secondo bagaglio, soprattutto per le signore, molto comodo, la borsetta di piccole dimensioni che viene permesso dal 1 di dicembre. Se si deve ristampare la carta d'imbarco, che una volta costava in aeroporto 70 euro, questa cifra diventa 15 euro a partire dal 1 di dicembre. Inoltre c'è la riduzione della tariffa bagaglio in aeroporto, quelli che si devono pagare il bagaglio in aeroporto, che invece di 60 euro costa 30 euro dal 3 di gennaio. E poi ulteriori tutti i posti assegnati a partire dal 14 febbraio. Diciamo che questo è molto importante, no? Per Ryanair, perché ancora mancava in questo, nell'assegnazione dei posti.
He's saying it is very important that you give the seats to everybody We gave on the flight. allocated seats. The seats since February 14. Yeah, it's a huge step forward for Ryanair because historically people run, or the perception is people run to get onto Ryanair flights, but realistically it's no different from the experience I had this morning with Alitalia, in that there's a huge queue of people queuing to go through the boarding gates, and we have made this change based on demand from our passengers, and we see it as being very positive. And we look forward to its introduction next February. Abbiamo fatto questo cambiamento a seguito di domande da parte dei passeggeri che si precipitavano tutti sull'aereo, invece così tanto il posto assegnato vuol dire che ognuno si trova al suo posto, insomma. E questo però a partire dal 14 febbraio. Perfect. Okay. Okay. We've also, as part of our overall review during our period of non-growth, we've also come up with a new digital development plan, which we unveiled several weeks ago. We launched our new easy to use website, ryanair.com, launched on the 15th of November. We've reduced the number of clicks it takes to make a reservation. We've gone from 17 clicks down to 5, and you can now make a booking in less than 40 seconds. From the end of December, we'll have the ability to store your information on My Ryanair, which is, I find personally quite frustrating. Each time you go in to book a flight, you have to re-enter all your details over and over again. So what you'll have is like an Amazon-style login function whereby you can securely store all your personal details on ryanair.com, which would be your credit card number, it would be your billing address, it would be your contact details, and therefore making it even quicker and more efficient for you to make a reservation on ryanair.com. What it will also allow us to do over the next few months is to offer packages to suit your requirements, to offer family fares, offer business travel packages, etc. From the end of February, we're going to have mobile boarding passes. Do you want to do the first video? Are you okay? Fine. From the end of March, we'll have Share the Fare facility, which will be very much like, I'm sure most of you might have looked on the EasyJet website. They have a fantastic Share the Fare finder facility, whereby you can go onto the website. You can say, I want to leave from Dublin. I have 50 euros my budget. I want to go in 2 weeks' time. Where can I go? And the system will return and show you exactly the dates, what are available, and where you can go. We'll also have a new mobile app for smartphones and tablets from May next year, and we'll have new tailored country websites for Spain and Italy from next June. And then over the next few months, we'll be rolling out business and family products across all our markets. Allora tutto questo discorso riguarda essenzialmente il nuovo sito web, che è diventato molto più semplice, cioè per fare la prenotazione invece di 17 clic ne bastano 5, e questo a fine di questo mese. Poi c'è la possibilità di registrare i clienti nella icona My Ryanair per registrarsi e avere tutti i dettagli sul pagamento, e questo avverrà alla fine di dicembre. In più c'è la possibilità della carta d'imbarco mobile che si può mettere sul telefono cellulare a fine febbraio, e la Share the Fare, che è un modo di condividere la tariffa che avete trovato sui social media. Questo avverrà a fine marzo. La cosa più simpatica è Fare Finder, come diceva lei, trovare la tariffa in base al prezzo, la rotta e il periodo. Questo avverrà a fine aprile, cioè praticamente le dice uno c'ha un budget, e dice dove posso andare, va a cercare in base alla tariffa dove può andare. Poi ci sarà una nuova application per lo smartphone e i tablet a partire da maggio, e questo è l'application for what? For the web? What was that, sorry? The application for the web. It's a new smart app. A new mobile app. Okay. Mobile app. Poi ci sarà un nuovo sito su misura per la Spagna e l'Italia a partire da giugno. Esiste già, ma non è
è la traduzione di quello inglese, non è completo, invece questo era proprio per l'Italia. E in più nuovi prodotti che saranno per le persone che viaggiano per lavoro e le famiglie, ed è in fase di sviluppo. Okay. Okay, the Ryanair effect in Italy. Some of you might have been to a Ryanair press conference before. You might be aware of the size of Ryanair in Italy. Others not. We launched back in 1998. As of today, we'll have 14 bases. We are launching 4 new bases in, as I said, Lamezia, Catania, Rome, Fiumicino, and Palermo. We'll have 23 airports in total, with over 400 routes across Italy. We'll carry more than 26 million passengers in 2014, which will support 20,000 jobs within the Italian market. And passengers save over 2.7 billion by choosing to fly with Ryanair over high fares flag carriers. È chiaro? Io, se volete, vi ripeto che i passeggeri attualmente che si... Ok? Okay, move on. Okay, this slide here, the Ryanair effect in Italy shows how we've grown from less than or about 10 million passengers in 2005 to where we are in 2014. We'll carry 26 million passengers. Anche questa è la crescita di Ryanair a partire dal 2005 fino al 2013 e 2014. Okay. Okay, now I suppose this is the important bit. Questo riguarda Lamezia. For Lamezia, which is the bit that you're all here to hear about today. So we're opening a new base, which will open on the 19th of December. We'll be basing one aircraft in Lamezia. One aircraft generally brings with it 50 Ryanair staff, a combination of cabin crew, pilots, engineers and ground staff. We'll have 2 new routes. Our routes we'll be having a double daily service to Rome Fiumicino and a daily service to Venice Treviso. Queste cifre mancano delle 50 persone che verranno assunte per far fronte a questo sviluppo dell'aeroporto di Lamezia e dei voli che verranno inaugurati a partire dal 18 di dicembre.